Космонавтика кунне чӑваш халӑхӗ ытларах хӑйӗн мухтавлӑ та паттӑр ывӑлӗпе Андриян Николаевпа ҫыхӑнтарать. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Совет Союзӗн виҫҫӗмӗш космонавтӑн тӑван тӑрӑхӗнче Шуршӑл салинче пулчӗ. Кунта республика ертӳҫи космонавтика музейне реконструкци тӑвасси пирки каларӗ. Андриян Николаев, Николай Бударин, Мусса Манаров. Чӑваш Ен виҫӗ космонавтшӑн та тӑван ҫӗршыв шутланать. Чӑваш халӑхӗ вӗсемпе кашнинпе мухтанать. Андриян Николаев ҫӑлтӑрлӑ хулара пурӑннӑ тапхӑрта та час-часах тӑван ене килсе ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашсемшӗн вӑл уйрӑмах ҫывӑх. Вӑл вӗҫсе кайсан пирӗн учительсем, паллах, ӗнтӗ радиопа питӗ нумай калаҫма пуҫларӗҫ. Кайран ӑна кӗтсе илтӗмӗр эпир сентябрь уйӑхӗнче вӑл пирӗн яла килчӗ. Питӗ тӑвӑллӑн кӗтсе илсе халӑх нумайӑн пуҫтарӑнса вӑл пирӗншӗн чӑн-чӑн паттӑр, чӑн-чӑн герой пулнӑ вӑл пирӗн ялшӑн. Паянхи кун та эп унпа ҫав таранччен савӑнса мухтанса пурӑнатӑп. Эп анчах мар, пӗтӗм ял халӑхӗ те. Паллах, ял ҫыннисем кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ унпа мухтанать. Андриян Николаев Чӑваш Ене пӗтӗм тӗнчипех чапа кӑларнӑ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Андриян Николаев пӗрремӗш хут космос вӗҫевне тухнӑ. Ҫӗр чӑмӑрӗ тавра вӑл 64 хут ҫаврӑннӑ. Вӗҫев ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫленнӗ. Пирӗн Андриян Егорович космоса тухакан пӗрремӗш ҫын пулман пулсан та, анчах та вӑл хӑйӗн космонавт пулса ӗҫленӗ вӑхӑтра ушкӑнпа пӗрле тухакансен космоса тухакансен экспедицине пӗрремӗш пулнӑ. Вӗсем ҫак ӗҫе йӗркелесе вӑл, паллах, космосра ӗҫлессин тепӗр утӑмӗ пулнӑ, тепӗр питӗ пысӑк утӑмӗ пулнӑ. Ҫак питӗ пысӑк утӑмне тӑваканни ҫак пирӗн чӑваш каччи пулни, паллах, питӗ палӑртуллӑ та мухтанмалли япала. Ку кӑна та мар. Николаев вӗҫевӗнче чылай пулӑм пӗрремӗш хут пулнӑ. Сӑмахран, тӑватӑ талӑк вӗҫни, карапра космонавт скафандрне хывни, космос карапне космонавт хӑй ертсе пыни, икӗ карап пӗр-пӗринпе ҫыхӑнни тата ытти те. Ҫав вӗҫев вӑхӑтӗнчех Андриян Николаев Совет Союз ертӳҫипе Никита Хрущевпа ҫыхӑну сеансне ирттернӗ. Эсир Совет Союзӗн халӑхне тата тӑван чӑваш халӑхне чапа кӑлартӑр. Малашне пӗтӗм тӗнче Совет Союзӗнче чӑвашсем пуррине пӗлӗ, тенӗ Никита Хрущев. Космонавтика музейӗн паркӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кедр лартрӗ, ҫиелтен тӑпрапа витрӗ. Ку ахаль тӑпра мар, ӑна Смоленск облаҫӗнчен илсе килнӗ. Ун тӑрӑх хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчери пӗрремӗш космонавт Юрий Гагарин чупнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.